40 viis minutit, 28,7 sekundit. Priit Kotka. Siis palju õnne ja aplaus suppide klassi teisele ja kolmandale Priit Kakmas ja Valde Viidi. Palju õnne! Ja nüüd on meie kuulsuste sein taas selle järjekordse rati pärast, mille mees on meil mõned minutid tagasi või minuti ja kui paar tagasi finishisse jõudis. Ja vaatame, see on ilusa numbriga Raffe Kavitate ja see on Raffe Sometimes Lose Always Win ja selle kohtusus on Alo Viira, Taisto Jämper, Argo Laga, Argo Asta, Sten Vaasik ja Tarmo Kruus. Aasta aga mehed tulge võtke oma viienda aasta märgitsid sekretariaadist ka kohe ära. Kõik, kes on viie korral osalenud, teid ootab viie aasta.